Tahukah kamu, kecoa bukan cuma serangga biasa. Mereka survivor sejati. Kecoa bisa hidup tanpa kepala hingga seminggu. Kenapa? Karena mereka bernapas lewat lubang di tubuhnya. Bukan mulut, bahkan lebih gila lagi. Mereka bisa bertahan tanpa makan selama sebulan, dan tanpa air selama seminggu, dan yang paling mengejutkan, kecoa bisa menahan radiasi 10 kali lebih tinggi dari manusia. Kalau ada kiamat nuklir, mungkin cuma mereka yang santai ngopi di reruntuhan. Jadi, kalau kamu pikir kamu tangguh, ingat, kecoa mungkin lebih hardcore dari kamu.